Video zodi hí búl dahá zadde óile, ó keén goríba, den dhákar kunor mazé uwá tinnúa fúça dahá zadde, e yíanor mazé siban diba. Siban di baade quality hoi leká aibó. E yíanor mazé siban diba. Tarfore advance ot siban diba. Tarfore e yíanor mazé siban diba. 14, uore zodi hí aró táke de óile ebbere uottún siban diba. Yate eçé ebbere beci sáf asé de 480 dara yíanor mazé diba. Video ibá bóle hotá nái, zibá mazé zetobar disturb goré etobar yían gorí diya hoó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añára duijja bái boin? Gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, gom así onorár duar hoté. Toi aijja añára lesson 4, lesson 4 or mazé the same or different or exercise asé diya, e exercise iín añára part 3 r mazé sai félai, part 3 r mazé eddur dara saiyé. Mane, onora part 3 no sónde óile sai félaiyó. Toi aijja añára saiyum de part 4, part 4 or mazé eddur dara saiyum de, exercise or part 4. E enán toi te saiyum añára aijja. Toi eçé yíare de est mamala diye. Toi etolla endinor, enán saibar agottú añára kini gorí grammar saiyum, taaki añára cúndor gorí ore buzí fari fán. Ikká sóiya kini gorí. Inore ki hoó? Degrees of adverbs. Inore degree r adverb buli hoó. Accá, adverb များ adjective များကဲ့သို့ degree သုံးမျိုးရှိသည်။ Kessú adverb asé de e, ére bútore adjective or dóilla degree tin dóilla asé. Toi tin dóilla ki ki hoilé, ek dóilla óilde positive degree, yar baade comparative degree, superlative degree. E tin dóilla indinire ne. Toi añára indinire rule hondilla sai. သတန်ထက် ထွာသော adverb ကို er, est ပေါင်းသည်။ Mani ek hójja neile de adverb e indinor mazé, indinore añára er edde e est re add gorí diyum. Ki bana foredde óile comparative degree, superlative degree. Degree 2 de degree 3 yó hoó indinore. Degree 2 de degree 3 re bana foredde óile degree 2 mazé añára er re add gorí diyum, degree 3 mazé est re add gorí diyum. Hoóte, zeéñtte niki adverb uggúa ek hójja abas neilibo, ek hójja syllables. Zeéñtte niki fast, fast hoóde íba uggúa ek hójja syllables. Ede, toi fast hoóde ek hójja neilar motor íbare añára comparative degree mazé er edde superlative degree mazé est re add gorí diyum. Hard, hard hoóde íba yó ódode ek hójja abas neiledde étalla buli ore er edde est re diyum. Soon, soon or mazé ek hór abas neiledde étalla buli añára er edde est re add gorí diyum. Yar baade dui nombor rule or mazé asé de, သတန်ထက် ပိုသော adverb များကို more, most ရှိမှ ရသည်။ Toi ek hórottú baré zodi ki abas beci neiledde óile, e indilla adverb indinore añára muúntu adverb e indinor muúntu more edde most ore lekí diyum. More diyum de degree 2 mazé, yáni comparative degree mazé, most diyum de superlative degree mazé. Sai tóile slowly, slowly hoóde íbar mazé duwá syllable, duwá abas neille. Slow uggúa, ly uggúa, duwá abas neille de étalla comparative degree mazé añára more slowly, more ore add gorí diyum. Duiyór abas neille de étalla. Mone hoilé tinór lekí, tinór, sairor, fañsor endilla neilile, enán mazé hoóde ek hórottú baré abas beci neiledde óile. Ere dóri no, duwá, tinó, duiyó, sairó, endilla hoiyóre. Ek hórottú baré adjective, adverb uggúa mazé ek hórottú zodi ki abas beci neille de óile íbar mazé añára more edde most ore add gorí diyum. Buzí faijjó né? Añára picture arekká sai. Krongsa. Krongsa mani enán óile mani mone rakó hoódde re. Toi clever. Clever or mazé de dui hójja abas. Clever hoiyóre. Íbare añára clever or mazé er diyóre estemal gorí farim, est diyóre estemal gorí farim, ar more edde most diyóre estemal gorí farim. Mane, enán mone rakí, duni mikká estemal gorí fari. Yar baade arekká rule sai. အကျိုးသော adjective များမှာ ပိုမယ်မဟုတ်သော နည်းဖြင့် ပြောင်းလဲသည်။ Kessú adjective ókkol, mane, zendilla asé endilla torika loiyóre, mane, endilla no bodole. Mane, zeén niki hondilla, eçé de añára clever, sirif er edde est re diyé motor ki ói giyói, bodoli giyói. Mane, toi indinor mazé endilla zendilla asé, endilla forme giya goríyore no bodolibo, ek dhoilla goríyore no tákibo, ar dhoilla bodoli zaiboi. Mane, torika mozin no tákibo, bodoli zaibo hoódde re. Toi foila sátor good, good adjective ibá yá, giya degree 2 mazé ki ói zaiboi? Better ói zaiboi. Degree 3 mazé best ói zaiboi. Many asé, toi many ye bodoli giyé, so much, bad, little, baade far. Ín bekkún ki ói giyé? Bodoli giyé, deikkó né? Tin hone eddur gorí buzá no forer. Kiyá añí hone eçé grammar deháidde no hon, ibá textbook de tálla buli ore eddur cúndor gorí no hoidde. Tóile yala añára ennar mazé sai. E mazé, ibá ki C re area, C re mazé, give the er and est forms of the following words. Nisottú word asé dé e form indinor mazé ya. Word or form ókkol asé dé e indinor mazé ER edde EST re do. The first one is done for you. Foila sátor uggúare tuáñlla buli example hísafe ki gorí diya? Gorí diyé. Number one or mazé big, bigger, biggest. Ibá big hoóde ibá ehór abas nile de, ehón aró foijjó fán. Inde yala tuáñra dó gorí faribá no hoiyóre. Te ehór abas nile de étalla buli yóre ki diyé? ER edde EST diyé. Te eçé double G kiyólla diyé? Sirif de añára big or mazé ER ena dite hoiyé. Te ennánor ekkán grammar asé, te zodi tuáñra añáre comment or mazé request gorí zato hoilé, añí inor babute, degree r babute lamba gorí deháiyum. Te ennán mazé kini gorí sai felo. Double G kiyólla diyé de, e G r agottún uggúa vowel asé deikkó no, e fañsúa vowel or bútore zodi honó uggúa táke dé óile, yá bade zibá tákibo, íbare double gorí gorí leká foribó. Double gorí lekí bade ER diya foribó. Buijjó né? Te number two mazé small. Te small hoóde íba mazé añára ki ehóijja abas. Te small or ER edde EST dile ói zargói. Ne? Short, short or ehóijja abas. Te ehóijja abas mane ER edde EST de. Ne? Tall. Tall hoóde íba yó ki, mane ehór abas. Taller, tallest, ehór abas. Long, longer, longest. Ne? Yá bade B mazé. Write out the sentences below. Nisottú asé de sentence indinore lekó, below mane niseri. Using the correct form of the words given in brackets. Te sóiyi form or word ókkolore, using the correct form. Sóiyi form ore estemal goríyore of the words given in below. E word or sóiyi form asé de nisottún bracket or bútore diye ze de e indinor sóiyi word or form ore estemal goríyore lekó. Number one or mazé both, sai, cúndor gorí sai, number one or mazé both Pok Pok and Momo are tall. Pok Pok edde Momo tará dunizon lamba. Both mane ki? Dunizon. Ne, dunizon lamba. But Momo is tall than Pok Pok. Toi Momo hoóde íba Pok Pok ottu bare ki lamba bóle. Toi añára ennar mazé ki diyum? Íba tall ore diyum. Toi Momo hoóde íba, zetáte ennar mazé than deikké, íba añára ki degree two re estemal goijjé de ennan buza foribó, ne? Te añára than dekíle ki íbar hámaka ze cúru gom mazé zodi than deikké, añára hámaka ki re diyum? Tall ore diyum. Toi innin than dile, than dekíle degree two estemal gorí de, e innin tuáñra añára request gorí hoódde óile añí inninor babute degree babute uggúa ki, mane grammar giya deháiyum, sabok deháiyum, íba mane cúndor gorí buzibá inninor babute, ne? Sai, eçé honó eddur gorí lamba gorí deháile video lamba ói zargói, te tolla no deháiddo. Number two mazé, there were, etó ennar mazé ki diba de, uggúa tall ar uggúa mazé taller. Buijjó né? Yá bade sai. Number two. There were two pieces of cake and I took the small one. Eçé diyan cake or tukura asé. Entu añí ekkán, añí cóñçagan loi félaiyi. Te cóñçagan loile en mazé ki diya foribó? Smaller. Ene? Te number three mazé asé de, Oppo's house is the big in our village. Oppo's hoóde ítar górgan dhoóñr, mane añárar village or mazé dhoóñr. Te enna ki diya foribó? Biggest. Measure these two lines with a ruler and tell me which one is long. Ei line dunúare fitkem, ekkán fitkem loiyóre mafo, yá bade añáre hoó honnúa lamba de enna. Te enna ki diya foribó? Longer. Five or mazé, among the seven brothers, Nini is the short. Ei sáttó báiyor bútore Nini hoóde e íba ki? Cóñço. Cóñço hoilé íba ki diya foribó? Shortest. Sáttó báiyor bútore dua. Te amnar mazé among edde amongst or ekkini gorí grammar asé de ki hoilé hoilé, ennan tui S ditam buli beci goni no fare de endilla maincór bútore, te among S no dedde óile hom goni fare de eddur, kintu beci goni fare de eddur, eddur maincór bútore odde óile S sára among aibó. Buijjó né? Toi buzí faijjó buli acá gorír. Argán part five or mazé deháiyum, aziya eddur, video lamba ói zargói, toi etolla aziya eddur loi céc.